Bulan Sya'ban yang mulia ini yang disebutkan oleh baginda Nabi dalam hadisnya yang mulia, Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Rajab adalah bulannya Allah. Amaliyah di dalam bulan Rajab banyak tasbih, banyak istighfar. Sya'ban adalah bulanku, kata Nabi. Amaliyah yang utama kita perbanyak adalah banyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Karena salah satu ayat yang Allah turunkan khusus mengkhitob kepada orang-orang yang beriman, yaitu memerintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk membaca salawat dan salam kepada Nabi Muhammad. Ayat itu turunnya di dalam bulan Sya'ban. Ayat yang kada asing lagi di telinga kita, ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat itu Allah turunkan di dalam bulan Sya'ban. Makanya Nabi mengatakan Sya'banu syahri, Sya'ban itu bulanku. Karena di dalam bulan ini Allah menyuruh, memerintahkan kepada orang-orang yang beriman supaya membaca salawat dan salam kepada Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa Ramadhanu syahru ummati, dan Ramadan bulannya umatku, kata Nabi. Nah, saat ini kita berada di dalam bulannya Nabi. Ayo kita perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kita baca 3 kali bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad sallallahu sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli sallim. Mudah-mudahan salawat yang kita baca ini menjadi penyebab kita beruntung dunia sampai akhirat. Orang yang banyak bersalawat hidupnya kada rugi. Bahkan pernah dikatakan oleh baginda Nabi, man shalla alayya kulla yaumin 500 marratin lam yaftakir abadan, atau kama qala. Siapa yang setiap hari ger Nabi kawa bersalawat 500 kali lawan aku, jamin hidupnya kada pakir, jamin hidupnya kada pacang miskin. Apalagi hidup di akhir zaman, penting jadi orang sugih, jangan miskin bian. Kadal faqru ayyakuna kufran, kata Nabi. Hampir-hampir kefakiran membawa kepada kekafiran. Gara-gara kada baduit bisa tergadai iman. Gara-gara kada baduit agama bisa dijual. Gara-gara kada baduit bisa jadi murtad. Wal'iyadu billahi min dalik. Makanya ini penting nih di akhir zaman nih kita hidup berduit. Jangan kada berduit. Salah satu amalannya supaya kita berduit, banyak baca salawat. 500 kali setiap hari baca salawat kepada Nabi, jamin hidupnya kada pacang miskin. Kaina lamun kada berduit pian bisa menghalalkan segala macam cara. Ngaji babi ngepet, begaduh tuyul, kawin lawan nyi blorong, macam-macam ya lagi nang besakutu lawan jin jahat nih. Nah ini jangan sampai tegawi, karena taruhannya tuh keimanan kita. Rumus kita kaum muslimin nang halal aja nang kita ambil. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Yang halal itu jelas, nang haram itu jelas, nang maantara halal lawan haram itu ngarannya syubhat.
Tapi kata Nabi, jauhi yang syubhat. Faman waqa'a fis syubhat waqa'a fil haram. Siapa yang terjatuh dalam nang syubhat, maka ia terjatuh dalam yang haram. Berarti nang halalnya aja kita ambil, nang haram jangan diambil, nang syubhat jangan diambil. Tapi kata baginda Nabi, di antara ciri mendekati kiamat, beliau menyebut dalam hadis, la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Seseorang sudah kada peduli lagi apa nang inya ambil, apakah halal apakah haram, inya kada peduli. Nang penting aku kanyang, nang penting aku berduit, mau halal mau haram sikat terus. Ini ciri mendekati kiamat. Jangan didengari apabila ada orang berucap cari nang haram aja susah apalagi nang halal. Jangan didengari. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja susah apalagi yang halal. Ya Allah, ramai-ramai jangan didengar ya anak buahnya. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengari, itu bisikan syaitan. Jangan didengari. Ada kalau lagunya, nah 1001 macam itu bidang pekerjaan, dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Ya lagunya itu toh. Cari nah haram jangan apa jer-jernya tuh. Nah haram aja susah apalagi nah halal. Jangan didengari. Itu bisikan syaitan nah kayak itu. Pokoknya nah haram jauhi, selesai. Bila pian niat mencari nang halal aja, insya Allah Allah bukakan jalannya. Nah, asal niat bujur-bujur nang halal. Pokoknya bila ampun orang jangan diambil, hak orang jangan dilalar, pisang orang jangan ditabang. Nah, itunya ada lagunya kan atau jangan ditabang aja. Jangan ditabang, jangan ditabang itu pisang ampun orang. Adalah lagunya. Ada lagu rumah iramanya toh. Iya Pak, bujuran kayak itu ha. Ini penting kita nih hidup berduit, jangan kada mudah-mudahan berduit berataan. Jadi salah satu amalannya mengamalkan baca salawat 500 kali. Ada lagi nang disuruh ulama tuh, bila orang bermaulidan diandak duit di hadapan orang baca maulid. Nah karena duit nang diandak di hadapan orang baca maulid itu, setelah selesai baca doa kita gabung dengan duit-duit yang lain. Bahasa orang Banjar duit pipikat, uang pemikat. Nang ini pemikatnya langsung sir daripada Nabi Muhammad, bukan pakai mantra-mantra yang bersekutu dengan jin jahat, tapi langsung sir Nabi Muhammad ada di dalam duit itu. Caranya mulai orang Fatihah Maulid kita letakkan itu duit, selesai baca doa Maulid kita ambil, kita gabung dengan duit-duit yang lain. Amun kada hendak tapa huruf ciri tulisi pipikat. Nah, supaya kada tapa huruf. Kenapa bila nyekeun apa? Nah, ngaleh kena. Supaya kada tapa huruf toh. Selama duit itu ada, insya Allah nang ampunnya duit kada pacang kesulitan duit. Ada mahala bio kado. Selama duit itu ada, insya Allah nang ampunnya kada pacang pagat duit di tangan. Bujur coba. Kada pacang pagat duit di tangan, endak di tangan apa? Selama duit itu ada pasti berberkah pian. Duit-duit yang lain pian gabung di dompet, pian gabung di celengan dagang. Insya Allah duit yang lain diberkahi. Bahasa istilahnya tuh kayak ini nah, duit tuh bahasa saro. Jadi jar duit yang diandak hadapan orang maulid tadi, Soekarno Hatta, Paparak, Gusti Ngurah Rai, sini, Otto Iskandar Dinata, sini, Sultan Mahmud Badarudin II, sini, Dr. Idham Khalid, sini, Kapitan Patimura, Kadusahgin. Memilih rupanya. Ada kakak itu bisa memilih rupanya lah. Artinya nanggan-nangganalnya aja Bapak. Nah itu salah satu cara supaya kita nih hidup panduitan, supaya kita hidup jangan kesusahan dalam masalah ekonomi. Jadi amalannya baca salawat 500 kali dan harus ada berisi duit pipikat.
harus ada basic. Waktu ulun menyampaikan ini di YouTube, itu netizen ada yang komen, apa tidak syirik itu Ustadz? Yang mengatakan itu syirik orang yang kadang ngerti. Siapa madahkan syirik? Loh, duit tadi dibacakan maulid, kita gabung, di mana unsur syiriknya? Dan kada ada unsur syiriknya. Itu itu ujar syirik, itu ilmu perdukunan. Ujar siapa? Nah makanya janganlah coba menyalah-nyalahkan orang. Tapi ya sudahlah, itulah namanya dunia maya. Dunia maya itu keras pian. Bila wani terjun ke dunia maya, siap-siap risiko. Nang baiknya ada, nang kada baiknya pun ada juga. Tapi lamun kita berataan tuan guru kada dana hakonnya turun ke dunia maya diisi oleh orang-orang nang kada baik berataan. Maka harus ada tuan guru yang rela berkorban masuk ke alam gaib itu. Ini yang hadir di masjid, orangnya misalnya berapa ribu yang hadir di masjid, itu yang nonton bisa lebih banyak daripada yang di masjid. Yang di alam gaib tuh nonton bisa lebih banyak. Kadang-kadang yang hadir di masjid 1000, yang nonton 2000 pian. Lamunnya banyak subscribernya, mensubscribernya sedikit juga nonton. Kada tapi ada nama nonton kayak itu kan rahatan siaran langsungnya kayak itu. Mensubscribernya banyak, jadi yang nonton tuh sampai 2000, 3000 kayak itu. Nah dari awal sampai akhir, kayak itu masya Allah lah. Ini kan streaming nih. Ini banyak nama nonton dari mana-mana nih. Acaranya di Tanah Bumbu, yang nonton ada di Banjar, ada di Banjarmasin, ada di Martapura, ada di Kalua. Nama nonton ada nang di Amuntai, banyak nama nonton. Ada nang di Lontar sana, ada nang di Taluk Tamiang sana. Nonton mau ada sinyal lah. Ada kasih sinyal. Nang di Cantong menonton kan, iya ada aja toh. Atas sambat Cantong juga ada. Ada aja tuh buahnya menonton. Nah, banyak nama nonton di mana-mana. Nah hadir di sini orangnya seini, nama nonton lebih banyak biasanya. Makanya harus ada tuan-tuan guru yang harus berani menanggung risiko turun ke dunia maya. Segala konsekuensinya wajib diterima masing-masing. Mau baik mau buruk itu diterima udah. Yang penting turun dulu. Kalau pian kada hendak abut, komentarnya dinonaktifkan aja. Itu dinonaktifkan. Jadi supaya kada terlalu abut. Ulun dipasani oleh salah satu perguruan, kalau nyawa jasidin kada hendak abut, nyawa kada hendak lapah dalam hal menanggapi macam-macam tanggapan netizen, nonaktifkan aja komentarnya. Kalau perlu nyawa jangan buka. Ulun pian bila sudah live streaming di YouTube itu, ulun kada hendak melihat. Jadi bila sudah terbuka YouTube ada ulun lalu kerja ulun nak nonton ha. Betonton diri seorang aja. Ulun lalu kadang-kadang komenannya tuh macam-macam komen lah ya, maklum manusia, beda kepala beda pikiran tuh harap maklum sudah. Dah kembali ke pembahasan. Jadi Sya'ban bulannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka salah satu amalan yang harus kita perbanyak di dalam bulan Sya'ban, memperbanyak membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, kemudian Sya'ban menjadi pintu gerbang kita menuju kepada bulan suci Ramadan. Maka sebagai orang Islam yang bujur-bujur ingin menyambut kedatangan tamu istimewa, maka kita wajib menyediakan persiapan-persiapan yang luar biasa untuk menyambut tamu yang istimewa. Ramadan ini tamu istimewa, inya datang sebulan aja beelang lawan kita, embah itu nyebulik Syawal pulang nan datang. Karena tahun kaina hanya Ramadan datang menuntingi kita. Kalau kita kada bujur-bujur bersiap diri, apakah mungkin tahun depan kita tatamu lagi dengan Ramadan? Nah makanya untuk kita sungguh-sungguh beribadat di Ramadan, anggap ini Ramadan yang terakhir untuk kita, supaya kawa cangkal beribadat. Kan malam Jumat kena insya Allah nisfu lah. Insya Allah nisfu. Jadi setengah bulan lagi kita akan menghadapi bulan suci Ramadan. Persiapkan diri kita bujur-bujur. Fisik dipersiapkan. Jangan sampai garing. Harus kuat. Persiapan menghadapi Ramadan, beurut, bebekam, besuntik, atau pil-pilan yang mana untuk menambah stamina. Niat untuk menyambut datangnya Ramadan. Pacang lapah nih perjuangan kita, siang puasa malam beribadat.
uyuh di Ramadan, persiapkan fisik bujur-bujur. Tapi yang paling penting persiapan kita hati yang kita siapkan. Karena apabila hati kita rusak, rusaklah berataan jadinya. Ini hati paling penting. Banyak orang ketika datang bulan suci Ramadan yang ia perhatikan cuma urusan makanan. Adapun masalah beribadat itu nomor kesekian. Tidak ada peduli. Banyak pian orang di Ramadan tuh berucap kayak ini nah. Aku jar tarawih tuh mun galai parai. Bila imamnya laju aku turun. Turun ke masjid maksudnya hadir tarawih. Tapi bila karena giliran imam nang tagalai talambat kada turun nih. Kayak itu ajalah otak kita seumuran. Seumuran dalam otak kita kada suah menikmati tarawih. Dalam pandangan kita tarawih hingga hendak capat. Apalagi pian masjid besubarangan atau musala besubarangan. Mek corong betimbak. Seekong sini sudah liila pi Quraisyin, subarang sana hanya wailol. Tu abud dan wailol tu. Nah, jadi dahulu orang subarangan tuntungan gini jar. Itulah beumuran. Aduh, jangan pian nang kayak itu. Apalagi sampai tarawih kadang mengingat diri 20 rakaat tuntung 10 menit. Tarawih tercepat sedunia. Itu tarawih terbungol di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya makmumnya. Allah ahad. Allahu akbar. Ya Allah alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum Muhammad. Allahu akbar. Assalamualaikum. Amin. 20 rakaat tuntung 10 menit kada gila lah nang itu. Takoni aja pian tuan-tuan guru, di mana sahnya, di mana gitu sahnya. Tumak ninah aja kada ada. Kada ada tumak ninah. Lobar, lobar. Mana ada tumak ninah? Itu pian mun pinggang udah sakit patah sekali umpat itu. Kayak apa? Tarawih nang kayak itu la ilaha illallah. Alasan mereka mengatakan adat. Pak, Bu, adat boleh dilakukan selama tidak bertentangan dengan syariat. Kalau adat bertentangan dengan syariat, stop. Itu adat wajib dirubah. Itu adat wajib ditinggalkan karena berani melanggar aturan syariat. Itu jangan mengarasi adat syariat dibelakangi luput. Nang umpat dikata juga nyaman lakas nonton layangan putus. Di TV jangan dipikirkan. Kayak itulah bulan Ramadan, jangan pian nang kayak itu, jangan sampai nang kayak itu. Dalam hal makanan pulang, jangan rakus pian di Ramadan. Cobalah belajar jadi manusia yang qillatut ta'am, menyedikitkan makan. Ini rahatan berbuka kanapsuannya luar biasa. Kada mengingat diri pian buka puasa. Sirina berbunyi kan? Sirina berbunyi. Kisahnya kan bukaan puasa nih. Berbunyi orang yang kanapsuan lihat sunnah Rasulullah kada pernah inya kerjakan. Pasti langsung minum es. Wah, guk. Ya. Pasti nak kayak itu. Adalah Nabi melajari minum kayak itu. Ada pian. Coba kita runutkan, kita urutkan. Sebagian daripada cara berbuka puasa yang kita gabungkan dari berbagai macam sunnah. Ketika sudah yakin waktu berbuka puasa tiba, satu, apa yang kita kerjakan? Basuh tangan. Tuntung basuh tangan, kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Cukup. Kita makan korma. Bismillah, makan korma. Ambil cangkir pakai tangan kanan, minum jangan lebih dari 3 teguk. Bismillah, guk, alhamdulillah. Bismillah, guk, alhamdulillah. Bismillah, guk, alhamdulillah. Hanya pian baca doa. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizkika aftartu. Dhahabat dhama'u, wa batallatil uruku, wa thabatal ajru insyaallah. Hanya pian betunduk, pejamkan mata, hati bepandir, ya Allah, inilah hasil puasa ulun. Kada kawa ulun puasa kaya nabi dan wali.
Inilah hasil puasa ulun, mudahan pian menerima ibadah ulun hari ini. Hanyar pian babuncalak makan naik lagi. Itu orang buka puasa. Pertanyaan ulun, selama ini pian buka puasa kayak itukah caranya? Nah, napa kisah ngene. Jadi pang rajin kayak apa pian buka puasa? Jadi imbah jadi kadang mengingat diri lah buka puasa tuh. La ilaha illallah. Bu, jangan dibiasakan perut kosong langsung minum es. Pak Ai, jangan dibiasakan. Sangat tidak baik untuk kesehatan. Perut kita kosong, langsung blok kita masukkan es. Berapa banyak orang yang meninggal dunia saat melakukan demikian karena jantungnya stop berdetak. Lebih bagus banyu hangat dulu. Hangat-hangat kuku itu lebih bagus untuk pemanasan di dalam sini ketika perut kita kosong. Lah buka puasa tuh kayak itu. Afdol buka puasa tuh pakai rutop. Rutop itu kurma yang mangkal nang merakus di mamah tuh, kurkus gitu. Kalau kita biasanya yang hirang-hirang tuh tamar namanya. Tamar tuh pahalanya sedikit pada rutop. Kalau pian kawan nukar rutop dulu. Kalau kadada hanya tamar. Tuh ada urutan-urutannya tuh di dalam kitab. Itu munnya kita kawa, mau ada kawa ya tamar itu aja sudah. Kadang-kadang kita pakai tamar lah buka puasanya sebagai makanan pembuka waktu berbuka puasa. Nah kayak itu pian buka puasa. Jadi selama ini kita buka puasa bebarang aja leh. Bebarang jadi langsung bismillahirrahmanirrahim Allahumma laka sumtu. Langsung makan, langsung berat-berat pulang. Kayak itu lagi kita leh buka puasa. Aduh hai. Ada nang ada mengingat pian buka puasa. Pala benar. Kanapsuan. Orang parut tuh dibagi 3. Sepertiga wadah nasi atau makanan, sepertiga wadah banyu, sepertiga wadah udara, gasan pernapasan. Itu stabil. Nang ini nih wadah behina dibuatin nasi. Ya nama hungak. Mak jenya anak taraweh kapian. Ada hawa-haweh aku aja. Ada hawa-haweh. Kada kawa taraweh. Bacaca ada hawa-haweh aku. Napa mau parut hibak? Orang parut kanyang tuh bini 2 gini hendak lagi pian. Ya Pak, kakanyangan parut bang. Taraweh kada nyaman parut kanyang tuh hungak behinak kayak itu nah. Manggah. Atau terlalu banyak banyu. Bahaya aja pian. Apalagi imamnya laju taraweh, banyu banyak di parut nek. Allahu Akbar. Bismillah mana bilang Allahu Akbar. Kayak itu aja bunyinya di dalam. Kenapa terlalu banyak banyu? Kada akalan lagi buka puasa. Makanya hidup tuh jangan kanapsuan, diatur waktu berbuka puasa tuh diatur bujur-bujur. Kayak itu nah diatur, jangan kanapsuan. Lihat orang-orang di Terim tuh pian, di kota Terim, di Hadramaut. Wabil khusus di pondok pesantrennya Sayyidil Imam Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn Syekh Abi Bakar bin Salim di Darul Mustafa. Itu beliau punya aturan. Santri-santrinya di situ buka puasa kada boleh makanan barat. Ndak boleh pian. Makanan yang barat-barat tuh kada boleh. Ya. Ada aja nambah labio ka guru aja. Ada nih nang barat tuh maksudnya nang kayak nasi lawan ayam atau nang lain-lain. Makanan pembuka itu di sana habis makan korma, minum teh hangat, wadai sedikit itu sembahyang maghrib. Tuntung sembahyang maghrib, ba'diyah maghrib. Selesai ba'diyah maghrib, sholat tasbih berjamaah 4 rakaat. Tiap malam habis sembahyang tasbih, hanyar makanan. Makan nasi kabuli, makan nasi samin, nasi na Arab-Arab tuh, lauk ayam, lauk kambing, itu imbah maghrib makannya. Selesai makanan, bubuhan santri disuruh guringan, guring beberapa waktu kena dibanguni, mandian, mandi, abis mandi hanyar menuju ke musalla ahlul kisah. Sembahyang taraweh, sembahyang isya, sembahyang taraweh berapa juz? 2 juz biasanya. Tiap malam 2 juz. Oh ada kita 2 juz mana tengahnya orang.
Sedangkan kuliah kul huwallah tuh gen pian bilang nusianya turun naik. Malam pertama hibak, malam yang kedua kurang bertiga, malam ketiga kurang berlima, terus berkurang, pertengahan pindah berkurang, paling banyak malam 29. Batamat malam ini aja. Orang batamat tuh orang kada bisa tertinggal taraweh. Awak aja taraweh 3 kali aja sebulan. Anu guru aja, anu al hasanatu bi asyri amsalihha. Kebaikan itu pasti 10 kali lipat. 3 kali taraweh berarti sama 30 kali. Bungol. Terlalu pintar. Hendak berdalil juga jawab. Kada mau sama, ngarannya jurang taraweh itu tiap malam. Tiap malam selama kita kada ada udur, apa parai taraweh? Bulan Syawal orang kada ada lagi tarawihan. Bulan puasa aja nang subhanal malikil ma'bud. Bulan puasa aja nginto. Bulan Syawal ada lagi orang baca nginto. Adalah di masjid bulan Syawal kayak itu rajan. Kada ada. Ini bulan ini adalah subhanal malikil ma'bud. Kada ada. Jese kong mapangin to. Taraweh sorangan kah jese kong? Pasti abut orang dengar subhanal malikil ma'bud sorangan. Itu Ramadan aja kedengaran di wadah kita nang kakak itu. Nah makanya tampulo pian tampulo. Orang-orang di Hadramaut lah bujur-bujur memakmurkan waktu bulan Ramadan. Sampai ada yang tarawih 100 rakaat tiap malam. Kayak kakaknya Habib Omar tuh almarhum wal maghfurlah Al Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Kakaknya Habib Omar yang jadi mufti terim. Itu beliau tarawihnya 100 rakaat tiap malam. Dari tarawih satu keluarga dengan beliau, pindah ke masjid lagi, pindah ke masjid lagi, pindah ke masjid lagi, sampai 5 tempat dalam samalaman. Totalnya 100 rakaat tarawih. Baru tarawih yang terakhir ditutup dengan witir. Itu boleh ke rumah sahur. Kayak itu orang. Ada kita nanti akal tarawih 100 lah. 20 tuh kan berhitung. Udah kita panyale sudah ayatnya aja. Jakawan li ila Quraisyin. Pah separuh lagi leh aja. Ini di wadah kita. Hitung-hitungan banget pian taraweh. Bila imam talalu galai di gerunum, imam talalu capat di gerunum. Aku jaga ketujuh abahnya si anu jadi imam talalu galai. Talalu lambat ampihan, tang 10 nyerampihan. Amun si anu tuh pulang kecepatan pulang, tang 9 ampihan sudah. Pinggangku bilang dapat tah jadi dia. Gerunum han nyaman lah pian orang jadi imam. Nyaman lah. Jadi sambutan orang jadi imam, makanya cucuk aja imam tuh digaji, inya lapah. Nah, dangari panitia. Digaji imam tuh tahu lah. Uyuh inya jadi imam lambat di gerunum orang, capat di sariki orang. Sarapa salah, nah mau ulah sadang tuh nanya uyuh. Ada kegampangan, uyuh menyupir, nanti belakang tahu menggerunum aja. Nyaman bener, orang maka tuhuk menyupirakan tahu lah. Bapak makanya paham-paham pian lah. Ini imam tarawih sebulanan ada nak ada digaji sian sidin. Aku ci imam kada hendak minta gaji, kada bujurinya kada hendak minta gaji. Awak paham-paham ya pai tak perlu liir jadi imam tarawih itu tahu lah. Ya anggaplah samalaman tuh 500.000 kah. Banyak kah? Oh banyak kah? Lumayan lah. Berarti berapa na sadang tak? 1 juta. Banyak lagi. Anggap aja semalaman 300.000 misalnya kan. Kali 30 hari sidin haja ma imami. Berapa tuh duitnya tak? 9 juta lah. Nah, hendak hari raya THR-nya 9 juta nang wajibnya, 1 juta tambahannya 10 juta. Kawa sidin nukarkan bini sidin sisa. Harai binian negar sisa. Bahai juga. Bo, berapa satu setnya si sisa, Bo? Berapa? Sini kah? Ini 4 juta lah, Bo. 5 tuh kredit kalau. Amannya kontan paling 4 kalau leh. Loko aja. Loko. Kalau ano binian harat pakaian wah ini sisa ada gegempangan binian. Jadi baju-baju yang mahal tuh ulun tahu aja bang merek-mereknya. Tahu ya ulun baju nang kayak nang harga 7,5 harga 800 tuh tahu aja merek-mereknya. Kulirnya berarti bener
ada mulai nang tingkatan paling bawah nang kayak Maharaja Arnis Sarareya kan, Az-Zahra karena meningkat sesesa kayak itu kan. Ada lagi nang hikmat kah nang tuh hikmat tuh luar biasa pian, bajunya aja bebungkus nang luar biasa itu, banyak lah intinya. Ini endorse kenapa nih kisahnya nih. Kada ulun menyambet itu bukan apa-apa, cuman rancak melihat kayak itu nah. Inya mun ada bosnya hendak nang memanggil ulun, ayo ada bapak. Siap aja ulun jadi sponsornya, ada bapak. Masa paham aja. Tahu lebih ulun ceramah kisah sisa nih. Ada nama natak tahu lah. Di YouTube tuh tatak buatnya, bibinian pelakunya nentukan tatak. Baya ulun nyambar kisah sisa no aja guru Yanur aja tahu di sisa ajar bah jiwa jurang bisa berjualan saku itu orangnya. Aduh hai ya bagaya aja lah, jangan dianggap gitu. Ada apa aja kalau leh tersambat mirip ampun orang leh, ada apa aja. Soalnya ulun kada berjualan juga bang, jangannya ulun berjualan ya anggap iklan ngarannya. Ini kada ulun berjualan kada cuma tahu di ngarannya kayak itu nah, karena rancak nukarkan bini. Mbah bujuran pian bini ulun tuh ulun bawa ke pasar aja nah ulun irit nah tuh pian hendak milih napa kayak itu. Maka tak bawa binian nih sebujur ngalih bang pian. Kehendaknya nih kada kalau ditebak. Maka bila sudah tuntung sebuting bisa melalar ke nang lain. Itulah bibinian. Macam-macam nang dikehendakinya. Makanya ada istilah senyumnya wanita adalah tangisan dompet laki-laki. Bujur. Bujur. Nangis dompet lakian tahu kah dapatnya bibinian kan kayak itu bang binian. Binian. Mun laki itu sudah menukarakan pian kakak itu disayangi inya. Jangan disariki. Ini hanya rem ditukarakan baju udah dimamain naik ke rumah. Laki itu salah sedikit juga. Sedikit banget kesalahan laki. Kawin kada bapak dah. Gitu guru aja lain kesalahan sedikit gitu. Mepala bener. Cucuk aja bawa aku ke pasar macam-macam sekalinya inya kawin kena opat aja. Tatap aja mamai bini leh. Ya Allah, bu biasakan buai hidup tuh jangan pamamayan. Dengarlah telinga. Ini laki dimamai, laki disambati, lelakian pun manusia bu kami sebagai lelaki punya rasa. Ketika anda marah-marah kepada kami, anda ngomel-ngomel kepada kami, sakitnya tuh di sini bu kada gampang-gampang tahulah. Mbah bujuran menyandang di mamai bini itu katanya nyamanan tahulah. Andaikan kami ini akal sedikit sudah bunuh diri bu tapi alhamdulillah Tuhan memberikan akal kepada kami banyak dibanding buhan pian. Ya udah lakian tuh tak banyak bisi akal. Makanya jarang tak dengar lelakian drop, jarang. Nang rancak drop dapat masalah tuh binian karena akalnya sedikit. Nya kada tapi kau berpikir bila dapat masalah. Bila dapat masalah tuh jauh kada jauhan banyu mata. Tuh binian, ikam jurang kayak ini kene langsung berebeken banyu mata keluar kene. Menangis putus asa tuh imbahnya sampai nah hendak bunuh diri tuh kayak itu tuh kada sanggup lagi menghadapi hidup. Makanya jangan bunuh diri lah. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jerumai Rama. Nah, itu judulnya habis gelap terbitlah terang. Film Camelia. Camelia hendak bunuh diri di rel kereta api. Untung Romai Rama datang pakai trail. Nih jaket bagantung di bahu kayak ini nah. Romai Rama melihat Rika Rahim hendak bunuh diri, langsung diselamatkan Romai Rama. Jika tidak hangos Rika Rahim tuh. Untung dapat Romai Rama nyelamatakan. Bawa Sidin balik ke rumah.
dipuruki tupi disamarkan jadi lelakian dingarani Anin ngarannya suruh umahnya rumah cibuk banyu pakai katrol mencibuk banyu Rika Rahim disuruh cibuk banyu kisahnya lelaki bang umah mencibuk banyu diperhatikan umahnya rumah kayak binian kada bertenaga sekali mencibuk pas pacol tupi kelihatan rambut panjang bomamai umahnya rumah jadinya umah selama ini kamu menyimpan wanita di rumah kita mamai umahnya tidak mama di rumah dengarkan dulu penjelasan saya mama film Kamelia rasanya gitu Rika Rahimnya putus asa rasanya tuh hendak kayak apa leh disuruh jadi pelacur kah rasanya tuh yuk mungkin ada salah lah punya salah bujurakan bubuhan porsa lah nya ada porsa nih fans berat Roma Irama ada di Indonesia nih dibentuk namanya Pursa kah itu nya ulun hendak diangkat jadi penasihat Pursa nggih karena Guru Yanur Nijar disorot ceramahnya banyak menyentil Roma Irama jadi hendak diangkat jadi penasihat Pursa ujar Joko ayo anu bapak jadi supaya bertambah pangkat ya loh jadi kena bila disebut kepada penceramah Guru Yanur Kalua pimpinan Majelis Taklim Sabilul Anwar sekaligus penasihat fans berat Roma Irama kan rame kayak itu ada pangkat tambahan kayak itu nah iya rame juga lah Mbak bujur pian lagu Roma Irama tuh Masya Allah luar biasa kayak itu nah apalagi sakujur bangkai itu pian dengar gitu asli ingat mati itu bang kadang gegempangan tak dengar gitu apalagi nang hujungnya nang jadi santapan cacing tanah itu tuh tapi kir pian terbayang kayak apa awak mati kena bujur-bujur lagunya tuh bujur-bujur luar biasa memberikan nasihat kepada kita berataan kayak itu nah udah layau tadi lah ini laki itu boy jangan terlalu dimamai maksud ulun tadi kan ini laki hanya ram menukarakan nang ini terima kasihlah pian lawan inya jangan dimamai apalagi Ramadan boy jangan sing mamai betul pahala puasa orang mamai orang puasa tuh disuruh meredam amarah kenapa pian marah-marah bulan Ramadan khususon ditahani bujur-bujur jangan bahasa sarik hidup tuh apalagi lawan laki jangan disariki kasihan laki pian jangan sampai laki curhat ke semesta alam kayak apa laki curhat ke semesta alam mobil truknya bertulisan bulik disariki kada bulik dicari itu orang paham berataan bahwa bininya pamamayan napang bulik disariki kada bulik dicari sudah laki kada bulik nah mau WA di mana dayang kok yang kuyang di mana dayang kayak itu taros sudah laki bulik mamai mana ulihan hari ini ajar hanya ram laki di tanah noh di Muhara Lawang bakal cak pinggang napa nyanya laki setoran hanya laki datang minta setoran lah itu bukan bini-bini yang baik bini-bini yang baik itu mempersilahkan lakinya masuk tenang disambut baik-baik itu bini yang baik aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang tapi yang ku harap engkau pulang tetap di dalam kesetiaan itu binian yang baik aku tidak minta oleh-oleh emas permata duit aku kada minta bang nah ianya pian datang kadang bawa bini anom itu aja kan setia kisahnya kadang bawa bini anom datang nah itu jadi bibinian tuh masuk akan laki ke rumah relax laki sudah hanyar batakon pian kayak apa tadi di gawian kayak apa pian di jalan hanya batakon kayak itu nah alhamdulillah jadinya laki hari ini banyak untung kayak itu orang ditawari laki minum tihah kopiah susu isah tawari nama anak anda
Aku aja nyalaki susu Isa aja. Amok pulang bini. Kenapa nyalaki kebibisaan juga, la ilaha illallah. Ada dasar lugatnya bang, nang kayak itulah. Lugat bukan sidin nang daerah situ. Nanti aja kupia susu Isa. Dasar lugat sidin jaka lugat kita tehkah, kupikah. Nah kupikah itu nah. Susu iskah aturannya kayak itu. Cuma lantaran lugat bubuhan sidin. Tiha aja kupia susu Isa. Aku susu Isa aja nyalake. Bakalahe pulang. Nya lain daerah tuh kan lain pakaian kayak itu nah. Lain daerah lain bahasa. Nah, kita nih perlu paham bahasa orang kayak itu nah. Bahasa kita sindok, bahasa kalua susudu. Susudu. Tuh di Tambilahan tuh tak pakai susudu tahu lebihan. Tambilahan ada di Kabupaten Kepulauan Riau, Pekanbaru, Indragiri Hilir. Itu Tambilahan tuh banyak orang kalua. Sindok ada tapi tak pakai susudu tahu lebihan. Han susudu. Orang di sana nyambat kamuka ke hadapan. Kada bisa nyambat kamuka ke hadapan. Nyambat kada kawa kada hingkat. Itu orang di sana asli bahasanya kental pada kalua asli pian. Itu orang di sana. Hen unik bahasanya. 10 hari ulun di situ ya Allah rasa pulang kampung Kada ada rasa di Pulau Sumatera, rasa bulik ke kampung di kalua Napang bahasanya nang kakak itu tuh bang. Nah kemana aja. Kakak itu bang juga bahasanya. Ada nama Melayu sedikit kan. Kamu ndak makan ya? Nah, makan sikit-sikit je lah aja. Ada nang kayak itu jawaban tirnya. Cuma banyak yang itulah sudah beda daerah, beda bahasanya. Itu kita harap maklum kita. Sebagai warga negara Indonesia yang baik, tentunya kita pun wajib belajar bahasa Indonesia dengan baik. Jangan sampai kita tidak bisa berbahasa Indonesia dengan baik. Ada orang wadah kami tulak ke Jakarta, dudukan di Monas, beparak orang berjualan. Jadi jersey penjual tadi, Pak Bu rujak, bejauh siden. Nambah 4 nih bejauh. Pak Bu rujak, bejauh pulang. Sampai nang ketiga, Pak Bu rujak, stop siden. Aku datang ke Jakarta kada hendak bakalahe. Jadi yang si pedagang, maaf Pak, siapa yang ngajak Bapak berkelahi? Itu rujak-rujak Jesiden. Rujak bahasa Banjar itu loh Pak. Nah, merujak ngarannya. Maaf Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Saya menawarkan barang dagangan saya. Ini loh Pak, namanya rujak. Beh, Jesiden itu pancok. Pancok. Iya pancoknya rujak, matan kada paham lalu. Kayak apa kisah, kada paham lah, sidin kada paham. Makanya belajar pian bahasa Indonesia tuh belajar baik-baik gitu nah. Kalau kita bapandir lawan orang yang kada paham bahasa kita, jadi gunakan bahasa yang dipakai untuk semua, yaitu bahasa Indonesia. Dah kembali ke pembahasan. Intinya buai laki jangan terlalu dimamai. Kesian laki mau dimamai. Ciptakan buai suasana rumah tangga pian tuh suasana sakinah mawaddah warahmah. Laki jangan terlalu dimamai, karena lalakian ini bisa rasa inya bila dimamai inya bisa mencari kenyamanan di luar rumah. Hati-hati pian di rumah kasar, pian di rumah sangar. Hati-hati pian laki itu bisa kada bulik lagi. Dirimu bagaikan layang-layang ya. Ku lepas tali benang ku genggam. Semakin melayang kau di awan, semakin takutku kehilangan. Lakian tuh kayak layang-layang. Makin jauh inya tulak, makin genal harapan pagat. Makanya bagus bila laki tulak jauh tuh diiringi. Itu tuh nama bagus. Inilah yang dilakukan oleh bini ulun. Kemana-mana ulun tulak, 4 aja mengiringi. Jadi ulun kada ada alasan hendak kawin lagi itu, ada. Karena bini ada di belakang. Nah, wabian.
Nah, iya itu bang, udah layang-layang nih ngaleh ngarajagin kaliangan kayak itu bola bo, hei dengar kata ringa, laki itu disayangi, jangan terlalu disariki, kasihan inya. Ketahuilah wahai para wanita, keadaan wanita-wanita di luar sana mereka jauh bisa bersikap lembut. Hati-hati Anda dengan kelembutan mereka, suami Anda bisa tidak pulang lagi. Hati-hati. Bu, warung Jablay itu bu, kalau pian masuk ke warung Jablay, pian akan merasakan sensasi di mana mereka menggunakan kelembutan mereka. Hajar masuk bang ajarnya, dipusutinya di belakang. Mau minum apa bang? Kopi ya sidin. Diulahakannya, pusutinya di belakang sambil dipijat. Ya Allah jenya laki, jakanya biniku di rumah nangka ini. Bini maka di rumah, manya ulahkan bang kopi, ulah seorang. Kopinya ada, gulanya ada. Nah lalu laki itu kada nyaman rasa, pas mencari pelampiasan nih nya. Han, salah siapa ya? Salah siapa? Salah siapa? Ayo, salah siapa? Make pina bagamat. Salah siapa? Salah siapa? Cek. Nah, nyareng. Salah siapa ya? Nen, salah pian bu karena kada menyamani laki. Makanya hidup tuh ciptakanlah suasana rumah tangga, laki menyamani bini, bini menyamani laki. Laki butuh bini, bini butuh laki. Nah kenapa maka tertawa? La ilaha illallah, otak kemana pian nih? Aduh, hilang. Iya benar nih. Kayak itu saling membutuhkan dalam rumah tangga nih. Laki membutuhkan bini, bini membutuhkan laki. Jadi sama pada membutuhkan kayak itu nah. Senang sama pada senang. Ciptakanlah suasana kayak itu. Laki menyamani bini, bini menyamani laki. Dalam hal apapun. Nah, laki menyamani bini, dimanjakan makannya bini, pakaiannya bini, tempat tinggalnya bini, dimanjakan semuanya, semuanya dimanjakan demi untuk menciptakan kenyamanan dalam rumah tangga. Bini pun kayak itu juga, menyamani laki, laki dinyamanakan, sarabanya, saraba dinyamanakan. Apalagi dalam hal itu, Pak, Bu, mari kita ciptakan suasana saling memberi kenyamanan. Laki menyamani bini. Jangan sampai laki KO dahulu. Paham lebihan? Jangan sampai KO dahulu. Ini jangan dipandang negatif. Pandang sisi positifnya. Agama memperhatikan bagaimana romantisme dalam rumah tangga. Ini jadi laki kada hanya ram. Kujak-kujak KO. Kayak apa jadi lelaki kayak itu? Jangan kayak itu. Ciptakanlah supaya bini itu nyaman. Hanya awak selesaikan. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Karena itu aturannya toh. Lakiannya mulai, lakiannya mampi. Ini kada sampai bini betakun. Sudah leh, ya bini. Tuh parai lalu nang kakak itu. Tuh, jamoh nang kakak itu tuh. Layau. Kayak itu biar. Jadi bibinian pulang. Nyaman nih laki, jangan membetang aja. Ngerti lah membetang. Ini ulun nyambat nih jangan dipandang negatif lah. Kadang-kadang orang tuh menilai sisi negatif terus. Coba bang pandang sisi positifnya. Berkat itu tuh akhirnya terjadi kenyamanan dalam rumah tangga. Ini hakon lah. Kediam berenai nak itu. Ya apa ejanya laki bilang kada lalu perlawanan ya laki. Apa make nih? Cek. Jangan kayak itu pian lah. Jangan pian, jangan lakian mengatakan jangan KO. Kayak itu orang. Nah ini KO dahulu kayak apa? Parai lalu. Lah, jangan tersinggung pian. Cari cara supaya kuat. Itu nah diantaranya minum makan hintalo ayam kampung bejarang saban subuh selama 7 hari
Pian jarang kuyak kulitnya, tulisi di hintalo atau pakai spidol. Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Insyaallah pian melanting. Dah ulun kadang buliki lagi nya paham kada paham hiih kada paham kada apalagi nang tuha lah bagus mamalakan itu. Karena ampun maaf bukan menghina orang Tuha. Summa radadnahu asfala safilin. Bahari anum kuat sudah Tuha pina melemah. Tapi banyak habaib kita biar Tuha bini sidin anum. Ada Habib berumur 72 tapi bini sidin 27. Sampai batakon ulun, Bib, kayak apa pian melayani bini pian? Jawaban sidin, Ustadz Muhammad, saya ini dari pusat ke kepala ini 72. Dari pusat ke kaki 27. Oh, berarti ada amalan khusus. Ya kayak itu ya, mungkin diantaranya ya makan hintalo ayam tuh tadi selama 7 hari berturut-turut. Jadi dikoyak kulitnya pian tulisi fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun, lalu pian makan. Amalkan itu setiap pagi. Sebelum pian makan apa-apa itu berdahulu dimakan. Insyaallah pian akan merasakan hal-hal yang demikian. Ya harap maklum lah ngarannya tatuhan ini sudah pun maaf lah orang Tuha kada nyambati kada nah pun maaf yang ngarannya mesin Tuha total lambat teh hidupnya itu kan jadi ibarat mesin dumping itu lambat menyelingar hulu nah mutar hulu kayak itu nah dong lawas hanya hidup hanya dong maka mesin Tuhan ini para juan kada kawa juga tak gentar sedikit mati dah. Bujuran toh. Kada nyambet orang kada bubuhan nang tuha-tuhanya juga berkisah kayak itu nah. Apanya guru aja mun sudah nang bebaya aja sudah pinama alif jar. Cucu bisa sarok kai minta duit. Nah itu sudah dah. Selesai dah rabah pulang. Nah gitu. Bungol benda jasidin nyaman nih kam anom jasidin nyambati aku kau hadangi kena bila Tuha juga inggih kada tuh maksudnya tuh kisah aja pan tibar gesan kita berataan supaya artinya kita tuh bisalah mengingat diri gitu nah dah nih layau nah setengah 10 dare empihan kita empihan gina setengah 10 dah tarus kah aku udah makan. Ada makan belum ya Pak? Lapar udah paro tau lah. Anak makan nih, wadah ayah enahan. Mun ayah nyurungi. Kira-kira disurungi aja bang. Hayam nang bakakak gitu kalau nang. Nah ini jauh layaunya nih lah. Jadi buai kembali ke kisah tadi. Jangan laki di mamai. Dah habis kisah kayak itu aja. Jadi Ramadan persiapkan diri baik-baik. Khususon puasa baik-baik. Sunnah-sunnahnya digawe, taraweh jangan tertinggal. Khususan itu nanti perhatikan. Amalan-amalan lain tambahkan seperti baca Al-Quran jangan kada. Banyakin baca Quran. Orang-orang bahari berlomba-lomba baca Quran. Ada yang 3 hari sekali tamat. Ada yang 10 hari sekali tamat. Ada yang seperti Imam Syafi'i 2 kali sehari tamat baca Quran. Kayak apalah Imam Syafi'i itu 2 kali sehari tamat Quran. Ayo bayangkan biar. Kada gegempangan gitu ha. Sayyidah Nafisah selama hidupnya menghatamkan Quran 7.000 kali. Bayangkan. Kita baca Quran berapa kali tamat? Ada yang kada tamat. Baca Quran belajar bujur-bujur supaya makhrajnya kena, tajwidnya kena. Jangan salah kita baca Quran. Apalagi jadi imam, jangan sampai salah. Nang disuruh jadi imam nang fasih, nang alim, suara merdu kalau bisa. Supaya nyaman kita mau empati di belakang. Nang adzan gitu juga, pasih-pasih adzan tuh. Ulun pernah ziarah tetamu orang adzan nang la ilaha illallah. Mulai dengar pertama sakit hati dah. Jujuran tuh ulun dah nak nyambat benuanya nah. Saksinya banyak, kami ziarahan 10 orang, guringan diambil masjid. Bahari lagi orang kada tahuan ulun. Guringan, nyakawah ini kada beriakan orang pang guring diambil masjid. Paling kada di itu kan. Pemulaan adzan tuh pian.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Itu sakit hati ulun dengar. Sakit hati ada, nggak tertawa ada juga. Sampai dengan asadu wala atau asadu wala ilaha illallah. Bujuran tuh kayak itu adzan, ujung-ujungnya ulun jadi imam. Ulun pendatang, timbul ulun jadi imam. Ya ulun adzannya aja nangka ini, imamnya kayak apa kah? Ya itu nah, ada daerahnya nangka itu. Jangan pang besuruh nangin tu adzan. Cari nang paseh, banyaknya anak-anak pondok, banyaknya anak-anak yang berpendidikan yang luar biasa. Itu nang disuruh. Adzan tuh suaranya nang merdu kalau bisa nyaman orang mendengar. Nah ini suara adzan kayak kumbang menyengat dahi. Tahu lah pian kumbang menyengat dahi. Hayya 'ala shalah. Model ngong ngong ngong. Kayak itu ayunannya ngong ngong itu kumbang menyengat dahi ngarannya. Kalau bisa nang kayak itu jangan adzan, nang bagus-bagus jadi suruh. Kecuali kada ada lagi, kalau tiada rotan akar pun jadi, oke lah sudah. Mau ada nang baik bapak nang kumbang menyangat dahi gitu. Ngong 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 nyemud. Udah kayak simso bunyinya. Aduh, hai. Ada juga pang nang adzan kada ingat ada juga. Hayya 'alas shalah. Ada juga kan ingat lagi ujungnya nih apa? Ada juga nang kayak itu pian la ilaha illallah. Kepala benar jurang lagi nih. Ya amtolah ngalih mengaranya ki manusia al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia tuh tempatnya salah, tempatnya kada ingat. Dikiranya hanya Allahu Akbar, tahu pada hanya Allah salah. Sudahlah. Jadi pada intinya mari siapkan diri kita zahir dan batin menghadapi bulan Ramadan. Jangan sampai Ramadan yang datang ini menjadi sia-sia karena gawian kita. Jangan sampai anggap Ramadan ini Ramadan yang terakhir, tahun depan belum tentu kita ketemu dengan bulan Ramadan. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridha, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan kawan dipaham, ada manfaatnya, yang hadir semuanya dipanjangkan umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kabul segala hajat, selamat berataan sampai anak cucu dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan semuanya dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Ta'ala. Dosa mama abah, guru-guru, kaum muslimin muslimat semuanya diampuni Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkahi kita di bulan Sya'ban yang mulia ini. Allah sampaikan kita kepada bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan kita kawal melaksanakan siam dan qiyam di dalam bulan Ramadan tersebut dengan baik dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hada minni wal afu minkum. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah ulun datang ke Batu Licin lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau ada kamar mandi di rumah aja. Kejauhan biar sumur di ladang. Enggih, kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan dimasukkan ke dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti, dibuang aja karena ada gunanya. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung belibis, burung perkutut, burung dara, burung merpati. Nah itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang, mati. Ya sudah gugur ke jurang ya mati ya dah. Tidak ada lagi kisahnya. Demikian hada minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.